Welcome, welcome. Welcome, welcome. Debmura Singh, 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 welcome. Welcome, welcome. Debmura Singh lamsogo. Debmura Singh lamsogo. Lamsogo, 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 lamsogo. Debmura Singh, welcome. Welcome, welcome. Debmura Singh, welcome. Welcome, welcome. Debmura Singh, welcome. Welcome, welcome. Lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Jotono belai belai hambai. Jotono belai belai hambai. Norok welcome khaika kaham kok, phiyaba khatungnani kuno kok kwrwi. Omo Agartala to Delhi him thangmani, omo kuno achievement ya, omo kaisa mojburi. 18 mas lainai 20 mas wng thangkha, tak bo chini accord borok je goswi thangmani, abono borok implement khaiya kho, aboni bagwi mojburi wngwi se borokni khunju nathongno khwnarwna bagwi se o pedal yatra ma khaio. Aboni bagwi omo kuno khatungna kok ya. Borok kwbangma chwngno kebengmung tongmani porebo chwng tini Delhi sokkha, tei borok chwng bai malaiya phano chini representative James thangwi nai Prime Minister ni thani chini memorandum, reminder memorandum, o je obono chwng rwi kabukha. Tabuk kok khe hai se, o je march khaimani omo totally Tiprasa wngwi march khaio, Tiprasa ni odhikar ni bagwi, aboni bagwi tabuk ang o jagao ang ya, chwng Tiprasa rok ani loge tei himnai tongo, kwbangma chubanai tongo. Para o twi ma nungya, borok ano twi khanwi rohorkha, berojgar, truck chalok tongo, hotel o samung tangma tongo, borok rang chubakha, mai charwi rohorkha, kami hachugo tongnai rok jotono suri laikha, jotono diyai laikha mwtaini thani. Aboni bagwi jehetu sorkar jodi chini kok khnaya, sorkar jodi Tiprasano thokai hwnkhe, Bubagra bo already sai paikha, jail khe jail, kotok khe kotok rajaknai, kintu tabuk no solution, no rest, Tiprasa wngwi India flag twi no kami kami o tabuk neta rok tei decision naya, Tiprasa rok kami amchai tongnai Tiprasa rok, twi ma nungya Tiprasa rok, bekar jubok Tiprasa rok, truck driver Tiprasa rok, nijeni ha-o no satokjaknai Tiprasa rok, nijeni ha-o no romphrejaknai satokjagwi tongnai bwrwi rok, borok ja decision namani, omono no chwng bwskango teibo movement kwrak tei kotor khe khainai, sorkar jodi khnaya hwnkha khe omoni porinam kintu sorkar buginai. Tobe khe kaisa kok muitu narwk de, chini Tiprasani o ha-o chini je odhikar no chwng manna bagwi je kuno porinam, je kuno price, je kuno mulyo rwnani bagwi chwng tabuk ready, tei Bubagra bo already mind make up khai paikha, oro kuno tension kwrwi. Tobe khe joto Tiprasa leader rokno, joto Tiprasa political parties ni representatives rokno chwng kobok kha, phaidi Tiprasa ni bagwi, norok Tiprasa ni vote bai pass wngma ba, neta wngma ba, Tiprasa ni bagwi phaidi hinwi. Kintu joto phailiya, NLFT rok phaikha, Daum Thaisong boni representative wngwi, chini kwbangma MLAs, MDCs, EMs, montris bo thangkha, Bubagra thangkha, ex CM rok thangkha, suda amswk ya, Meghalaya ni montri porjonto thangkha, chini borom gwnang PA Sangma ni bini bwsala porjonto thangkha, James Sangma, Nagaland ni national spokesperson BJP ni porjonto thangkha, isi Nagaland ni ex national spokesperson tei MLA nini Kikon sir, Monomu Kikon sir, tei kwbangma borok Tripura ni first chief minister Sachindra Lal Singh bini bwsala porjonto thangkha, kintu baksa neta rok thangya. Chini borom gwnang MP jwk bo thangkha, bo BJP tei bini kwbangma bada tong tei bo MP jwk thangkha, bono kwbangma bada rw phano. Aboni bagwi jara baksa Tiprasa wngwi bo Tiprasani vote nawi bo, Tiprasani neta wngwi bo, Tiprasani bipodo tini bachaliya. Borno last bwskango chwng movement kwrak, teibo kutuk movement khainani swkang, public rokno swngna swkang, public rok bai salai kulaino joto bwskangni movement alochona khlaijaknai. Tei aboni swkang last chini borom gwnang Jitendra Chaudhary sir songno, chini borom gwnang Raja Charan sir songno, chini borom gwnang Rampodo sir songno, chini borom gwnang chini Shukla sir songno, chini borom gwnang chini Bikas sir songno, borno yathek romwi khulumwi tei waisa last Tiprasani bagwi norok no ang koboknai, tei bubagra bo nangkha khe koboknai, chwng joto pal pal Tiprasa bo nogo thangwi borno koboknai last. Aboni pore Tiprasa rok, public rok ja decision namani, abono chwng bwskango khainani ready tong hai se. Hambai. Lukurok swngmung tongo, kwbangma lukurok. Delhi hasteo Tiprasa rokni bagwi je himwi thangmani, obono Tripura hasteni has history to khai khika himtani o. Kintu Tiprasa rokni bagwi tabuk swngcharo tei ah jaga je Jantar Mantar o tamo kebengmung rok tongkha, tamo kunu mungsa se wng kha, amo bo khuluk kaijak. Kebengmung kwbangma tongo, ulo alochona khailainai. Main kok hwnkha khe, main kebengmung chwng himmani aro kebengmung phaimani abo kebengmung ya. Main kebengmung khe Tiprasani future generation ni kebengmung, abo se sobse kotor kebengmung. Abono se puila solution ma khainai. Aboni bagwi ang hai David Murasing, bubagra hai phano tong neta thangnai phainai kwbangma phainai. Borok thwi khe thwi rwnai, jan khe jan mano, kintu Tiprasa se puila kwthang tong nangnai. Hinkhe ang tabuk kisa jora khoso, tabuk chini guruji, chini porom pujoniyo Chitto Maharaj, bini thani ang ashirbad nana bang thangnai, bo bai jora yachakjak borok athalo, aboni bagwi kisa jora short khosoni bagwi, hinkhe swk kheno chwng pailai sinai next o salainai. O je memorandum submit khaimani bwswk jora twi response rwjaknai, bwswk jora twi successful? Response rwnai rwya abo norok jotono sai manai si. Tobe khe response rwthwng rwya thwng, chini khaitani chwng khai thangnai. Ar neta rokni bising twi wngliya, sorkarni bising twi wngliya khe jonotani dorbaro thangnai, jonota ja decision namani amo nwngnai si. Ar jonota decision nakha hwnkhe France ni raja bobo ma gerogo, ja, nini Russia ni raja bo ma gerogo, Chin ni raja bo ma gerogo, Bangladesh ni Sheikh Hasina bo ma gerogo. Jokhon jonota decision nakha hwnkhe Sri Lanka ni powerful borok bo ma gerogo. Jokhon jonota decision nakha hwnkhe lama lama rwphregwi bo neta rok Nepal o norok nugwi tongnai se tam khaijagwi tong. Aboni bagwi jonota no ta sichai rwdi se, jonota thwi chupchap norokni pura asai tongwi se, jonota je dino backup wng thanai aphuru David Murasing yaphao kuno tongglak hai se. Chini phikung dewalo nangjak. Hambai. Puila jotono hambai joto media songno. Actually naidi, tini chwng oro Maharaja Bir Bikram International Airport oro phaimani karon wngkha chini borom gwnang da David Murasing je bini pedal yatra Agartala to Delhi khaimani. Bo niji bo saka, omo kunu ekta achievement ya. Mo Tripura rok kaisa durbhagyo je Government of India je Tiprasa rok bai je kaisa kok rwmani, tripartite agreement rwmani, kok rwmano kok khwnaya, khunju nathong tongkha hwnwi se bo just abono muitu ni mari hwnwi bo himwi thangmani actually. Phiyaba chini borok kwbangma no twi confuse. David Murasing Delhi o thangwi tamo tubui phaikha? Bo aro Delhi thangwi Jantar Mantar o thangwi tamo tubui phaikha? Amhai bui kwbangma kok sai tong hai se. Si naidi, ang kaisa no message nani bwswngo. Chwng chini nijra nijra chini borokni bisingwi chwng niji se confuse wngwi tong hai se. David Murasing da na David Murasing AB da, David jesma nang tong, jesma samung khai tong tong. Bobo for the cause of Tiprasa ni bai samung khaio. Aswk jora norok poito khaidi. Tini tripartite agreement ya khe ba chini tripakti jukti mani, Tiprasa accord mani. Abo kono benefit Tipra Motha simi manya. Government of India rok je khaimani abo sudu, sudu jara jara Tipra Motha ni block president, district president, central ni borok simi manya abo, ebo entire Tiprasa ni bagwi. Phiya buyar kwbangma song aro tamo tong. A greater, aro te tripartite agreement tamo tong. Tamo tong, tamo kwrwi abo norok naina nangya hai se. Emon je tongo abo chwng salai khe hwnkha khe chini chai Tiprasa rok khe tamo tong hinwi swngnani muitu mani, kintu o buini bosongni borok khe saimano aro tamo tong, borok khe saimano hai se, kintu nwng si, nwng je swngmani nwng khe siya hai se. Amoni chwng tini 75 year, 75 bosor Tiprasa rok o poristhiti o tong hai se, o tamo tong hinwi ekhrok laimam jaga no. Borok khe saiman twtwino, oro tamo tamo tong hinwi saiman twtwino, borok tini o tripartite agreement no twiwi borok tini omono rwrakya, implement khaiya wngwi tongo. Abo norok bisas khaidi. Bubagra saka, baksa baksa tini bengalai hai se, Bubagra je bini Jantar Mantar samani, Agartala malik ke, Agartala ni malik Bubagra ya diba? Omo siri siti ni simi itihas, history, laibuma kwthang hai se Tiprasa rokni. Oro tini Maharaja Bir Bikram ni statue airport ni tini rijak kha, omo samni, omo kwthang. Tini a nini kwbangma nini amra Bangali hoite kwbangma boyos sai tongnai rok, borokni tamo laibuma tong? Sala Bangladeshi, Illegal immigrants, borok tini oro sornathi wngwi phaino tini bono tongnani chanani jaga rwkha. Tini borok oro kunu dino malik wng maya. Borokno malik khainai da na khaiya, abo Tiprasa se decide khaidi. Nwng se decide khaidi, Tiprasa rok se decide khaidi si. Tiprasa rok tongmano chwng buini bosongni borokno chwng malik khainai hwnkha hwnkhe ba abo nwng uansuk di hai si. So, oro kuno jonojati nini kuno BJP, IPFT, nini CPIM hwnwi kwrwi hai si. Suja kok, omo jaga kaisa no kaisa omo oro Tripura o community based ni rajniti thwngjago hai si. Ba Tiprasa rok kha sinani dorkar. Tiprasa rok kha sina bai tini o poristiti tongo hai si. Chwng tini tomungno Tiprasa rok thansa wngwi choba khaima hwnkhe kebo ekjon Tiprasa National Party khaiyawi thansa ni banner o phaikha hwnkha khe chwng salsa ni bisingo bongno chwng chini manthai soktaino chwng mano. Kintu bongni bororok thansa wngkha khe chwngno minute to minute second ni bising borok chwngno pairiri mano hai se. Borokni bising borok bo unity kwrwi kho. Aboni bai o unity kwrwi sani chwng tabuk jora chwng thansa wngnani jora. Abo chini message. Kwbangma borok Tipra Mothani bumungno khna tokjak wngwi mano, chajak wngwi mano. Phaidi, we are ready. Tiprasa thansa party hinwi khainani bo ready hai se chwng. Kintu borok se phairakya. Khoroksa baksa baksa je borok imango uansugwi maya ang ani jibono montri, MLA, minister wngmano hwnwi tini am hai wngwi tongkha yakana muchungyani bagwi. A kaisa self sufficient leader wngmani bagwi chwng tini o poristiti tongo hai se. Abo bai ang kaisa koinani muchungo chini joto Tripura hasteni bisingo Da David bo kuno achievement tubui manya, but bo Tiprasani bai fight khaiya, abono se ang great salute ma rwo hai se. Tiprasa wngwi ang bini thani ang bono salute khaio, ang bono respect khaio. Bo hai David Murasing chwng bwskango tai 10-15 jona chwng teibo nukna nangnai hai se. Chwng nubo nuknai, hwnna nangnai, Tiprasa rok tabuk aswk khe o jora phai sok paikha. Hambai. Je tabuk je choli tongmani, o je samung rokno khlaijak tongmani, unpolitical party Tiprasani bagwi simi hwnwi khlaijak tongmani, onyo party rokni bwkhak twi khe bo bahai khe norok nojoro kwlai tong ba norokno support da khlaijak tong? To be very frank, chwng to oro srai srai chwng nukha. Chini tabukni leader of opposition Jitendra Chaudhary, bo to agi bo CPM ni dalal khaiwi, wansarokni dalal khaiwi, bo haino agi to Kokborok kok saya, tabuk Tipra Motha phai se, bo at least Kokborok kok bo taisa muitu mankha na ang kha khaio. Borok hai bororok kwbangma tabukno chajakya, agi bo chajakya, bo chajakya. Chwng nukha CPM ni amolo chwng tabuk pokya khai se. Robi Liton bwtharjakmani kunu justice kwrwi. Norokno chwng justice, amhairokno justice nangmani chwng tini o David Murasing wngthung, chini joto bubagra wngthung, chini Tiprasa wngwi chwng fight khai tongo. Thanglasa tabuk thani Tripura o, Agartala o ekjak kola romwi nai Tiprasani phunugwi rinai se. Chwng 2016 o chwng nukha IPFT ni wngwi helmet bai bokhorok phatri Agartala o bujakmani. Tabuk da manani nai nai di hai se phunugwi rino Tiprasani bomai thwi. Am hai tumung tong khe chwng jotisto Tiprasa rok mind make up khai paikha. Am hai je byaktigoto Tiprasa bai kwrwi, a borok bo Tiprasa bai kwrwi. Tiprasa rok CPM no 25 ta bosor sorkar rwkha, jora rwkha, jephuru Tiprasa rok jora liya, gurum sama kwlaikha. Tabuk borok 11 jona phang thung, phainai Bidhan Sabha chongmari khe Tiprasa no decide khainai 11 jona ni ek jona wngno. NJ tabuk baksa baksa ek jona tongnai, baksa sunya o phainai ang uansuk hai se. Tiprasa ni be jephuru nwng kok sanani bondo khainai, aphuru nono Tiprasa rok logi rwglak. Abo kaisa poito nakdi, bes khaidi. Bukhuk bai simi, buini bwskang simi Tiprasa, Tiprasa ni sawi, Tiprasa ni sentiment namani, abo Tiprasa already uansugwi paikha. Je norok bom hai leader, chini borom gwnang da David Murasing, live video khaiwi, joto Tiprasa MLA minister bai kok sama norok nukha na, a jaga bongni reply bo chwng kaham no nukha, borok bwswk tei Tiprasa ni support tong. Norok thang, norok joto nukha na, media ni bisingtwi, Delhi o kuno Tipra Mothani ekta banner kwrwi, ekta flag kwrwi, just kaisa India ni flag twiwi Tiprasa no representative phaio hai se. A jaga o sab sab phai sopai norok nukha na, chini NPP ni working president, chini Sir James Sangma, chini thwi thangnai chini Sir P A Sangma ni bwsla, and even chini BJP ni national spokesperson, chini Monmo sir, Nagaland ni borok phai support khaikha. And chini Tripura ni chief minister, first chief minister ni bwsla, chini Ashish Sinha sir, borok phai sopaikha. And even chini MP song phai support khaio. Sabo sabo Tiprasa ni bai samung khai chwng jotisto sisuka. Chwng aswk bo uneducated liya tabuk. Jotisto sibo bo neta Tiprasa ni bai kok sanai, bo neta borok jani jani self ni bai kok sanai chwng jotisto nukha. Hambai.